E ahu ana ngā mahi a Rēhia, pēnei te kapa haka nei, ki hea i ēnei rā nei? Koira te urupounamu i whiua ki te marea, i tae ā-tinana atu rā ki te whakataetae kapa haka 12. He taumata anō te whakataetae nei. Ētehi wā kāre mātou e mōhio ana he pouaka tō te kapa haka, nē, ana he pai tēnei nā te mea ka āhei i te kapa kia puta atu i wērā pouaka. Pai ana tēnei hei whāngai i ngā tamariki, ngā rangatahi me kī. He rerekē rawa atu ki Te Matatini, ko tōna tino kaupapa ko te whakangahau me te whakakata tangata. Whakawhānui atu ngā tikanga o te mahi haka. Hoi anō, he tino kaupapa. Heoi, kāore e tihi i te pīrangi ki ngā mahi hou. He roa mātou e mahi ana i wēnei mahi i roto i a Tūhoe, ki a mātou nei, Ka haere ana mātou ki waho me noho ki nā tikana. I te mutunga iho he oranga kei roto i ngā whakataetae e rua. He pai ki te mau tonu ki te āhua o Te Matatini, ngā whakataetae, ki te mau tonu anō hoki ki ngā whakangahau mō te whakangahau. He rerekē ki tō Te Matatini, engari he painga ki roto i ngā mea e rua. He painga o ia o te ao tahito me te ao Māori, ā, ko tōku ake wawata kia pēnei te āhua. Ā, engari kia mau tonu ki ērā mea o te ao tawhito i te mea he nui ngā mātauranga o roto i ērā. Mō Te Matatini ka noho tonu ki nā tikana, enari ko tēnei mahi he mahi whakanahau, he mahi whakaari, whakaaturanga, he mahi, āe, he mahi whakanahau ā-iwi. Me kī. Nā, ko ngā toa i te whakataetae nei i tēnei tau, ko te rōpū nāku anō i whai i tērā wiki, ko Whāngarei Mai Tawhiti. Kei te hari rātou i te 10,000 tāra ki Hawaii, ā kōkō ake nei rātou wehe atu ai. Anzac Pikia, Te Karere.